Newwet armi s-nhudd ɣef lsas. Ah, acu txedmeḍ a sidi lmal? Ulac wi tt-yufan akken yebɣa. Acu akka? Nniɣ-as d Rebbi d ṛṛay-iw. Nekk am ccir gar-asen. Ah, akka d as-yenna umedyaz. Ilaq ad d-uɣalen ad iyi-ɛawnen. Ẓriɣ aql-iyi sin imuḍan i sɛiɣ. Dɣa, amek liḥala-nsen a sidi lmir? Tgerrez akka cwiṭ? Ur walaɣ ara gerrzen. Liḥala-nsen simal tettiwɛir. Ah, teḥwaǧeḍ-aɣ. Ilaq ad k-nɛawen. Ad d-uɣalen, ad nemmeslay yid-sen, ad d-uɣalen. I keččini? Lecɣal-ik amek i la teddun? Ah, gerrzen. Ad tettwaliḍ. Ad nettri les dossiers-agi akkit i wakken ad nkemmel lecɣal dans les normes. Wallah lɛaḍim ar tt-nerwi. Ixxamen ur wjiden ara. Les sociales-agi werɛad wjiden. Ah, les maisons sociaux-agi a sidi lmir, c'est autre chose. Iḍul ubrid-nsen. Ur ẓriɣ. Acu kan, ilaq ad d-uɣalen, ilaq ad d-uɣalen ad tt-nefru. Trisiti aṭas ixxamen, ma tettruḥ trisiti, ila lexṣaṣ. Ah, wa yella mliḥ. Asmi ara d-beggsen ɣur-neɣ s zzɛaf ad aɣ-rwin. Ma yewweḍ-d wass-nni, d acu i d-yettaf ara beddeɣ. Nekk meqqar ur ttwaliɣ ara tiwuɣa zdat wallen-iw. Ah, cukkeɣ a sidi lmir. Awal iruḥ-iyi. Ur zmireɣ ara ila kra i k-d-alleɣ. Aql-aɣ akk deg yiwen wexxam. Ayen yerzan yiwen yerza-yaɣ akk. D tidet, akka i yella lḥal. Akka, maha. Ad as-teǧǧ iman-ik ad nuɣal ar tɣiwant, aya. Ayɣer i d-teqqar kan nuɣal ar tɣiwant akka? Ɛni le projet amaynut? Ah, ulac le projet amaynut. Ar leḥsab-ik mliḥ. Ad d-tafeḍ lemmer yella wacu yeḍran di tɣiwant-agi, d anwa yettewten? D gma-k, d gma, d baba-k, d baba, d yemma-k, d yemma, d weltma-k, d weltma. Ur ẓriɣ ara anda tetteddu ma nkemmel akka. Yebda akka ikeččem leɛqel. Nekk meqqar yebda ikeččem, wama kečč yugi ikeččem. Ur ṭṭixer ara lehdur-agi. Amek akka d-tewwet akka teqqar kečč ɣer tɣiwant? Xaṭer kečč ur twalaḍ ara les affichages-nni d-sersen partout. Atan affiché-n d yiwen ibeddi mgal wid iqeddcen di tɣiwant. Kksen lmir, mbeɛd? Ma kksen lmir. Lmir ur yettwakkas ara yergazen. Yesɛa wid ara ibedden yid-s. Yesɛa tuyat. D nekkni d wid i ɣ-yecban ara yettewten. Ḥas ulamma ula d nutni d iceɛbiwen. D aɣref am nekkni. Meɛna asmi ad d-kkren mgal-nneɣ, d nekkni ara yenṭerren. Ur neḥwaǧ ara wid ara yedderɣlen, neɣ wid ara yenxeṣṣen deg ifassen d iḍarren. Taswiɛt-agi ad nekkat ar lehna. Xas ulamma nebɣa ad tbeddel, ilaq ad tbeddel pacifiquement. Tidet. Aṭas i tettwet tmurt-agi-nneɣ, ccɛeb-agi-nneɣ aṭas i yettwet. Acḥal kul mi ara d-yeffeɣ ɣer ubrid ad yečč tiyita. Tesɛiḍ. Nekk ad ddmeɣ ssawleɣ i Ṭaher tura. As-iniɣ belli ad d-nuɣal. Tettṣuni. Ad répondi. Ncallah. Allô. Azul a Ṭaher. Lekdeb fell-ak ulac. Teẓriḍ, mačči armi d ass-a ad k-t-id-iniɣ. Ah, ẓriɣ a sidi lmir. Ẓriɣ tikwal qqareɣ-as wigi dagi akk yellan dagi akk mgal-iw. Ah, ur cukkeɣ ara. Hati, di leɛnaya-k tura, ula d l'adjoint-agi ur d-yettas ara. Ahat d netta i la d-ileḥḥun akka tura. Ur cukkeɣ ara. Ur walaɣ ara d netta ara d-yasen lawan-agi. Nniɣ-ak d netta. Azul fell-awen. Armi qrib tuyseɣ. Azul fell-ak. Azul fell-ak a lmir. Yella kra umaynut i ɣ-d-tiwiḍ? Yella umaynut s wazal-is. Ini-d ihi d acu-t. D amaynut yessefraḥen. Acḥal tḥemmleḍ ad tezziḍ deg wawal. Ini-d, ini-d, tixer-iyi suspense-agi, mačči d ltaraja nxeddem dagi. Dagi d axeddim i la nxeddem, d leqdic n tɣiwant. Tura d-yenna sidi lmir, ttqelliq ara iman-ik. Ini-d ɣiwel. Ah, Ṭaher. Yella kra umaynut. Yella umaynut. D acu-t umaynut-agi? Ixeddamen-nni bɣan ad d-uɣalen ar tɣiwant. Ad uɣalen. Ad d-uɣalen. Akka yelha. Wagi d lexbar yessefraḥen. Akka i d ak-qqareɣ. Ttawi-yi-d lexbarat yecban wigi. Akka i ḥemmleɣ nekkini. Wellah ar lexbar s wazal-is. Anda akka sṭerḍeq-itt-id akkagi? Ba, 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 terẓiḍ-iyi afus-iw. Ur k-rẓiɣ ara afus-ik, akkagi xeddmen yergazen, akkagi kkaten medden afus deg imeddukal. Awi-d ar da. Wellah ar akka tesferḥeḍ-iyi-d. Meqqar ad ruḥeɣ ad lhuɣ d lecɣal-iw. Awi-d ukan. Amek a Ṭaher, llan wid ara yeqqimen neɣ ad d-uɣalen akk? Wellah ar bɣan ad d-uɣalen akk a Murad. Ah, lexbar yessefraḥen wagi. Wellah lɛaḍim ur ẓriɣ ara amek ara k-d-weṣfeɣ lferḥ-agi ferḥeɣ akka. Ula d nekkini ferḥeɣ. Tanemmirt-ik a Ṭaher, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekker ad nɛeddi. Nekker ad nɛeddi kan. Ur d lawan. Kečč a Ṭaher, mazal-ik cwiṭ dagi. Ah, ad ɛeddiɣ ula d nekkini. Tɛeddiḍ nekkini. Aya nruḥ tihi di tlata. Aya. D ayen kan. Ad nɛeddi. Aya, ad nɛeddi. Ad nesteɛfu cwiṭ ula d nekkni. Nniɣ-ak, wagi ad k-d-rnuɣ tayeḍ, wellah ar imi k-teɛǧeb tmezwarut, wagi ad k-d-rnuɣ. Ini-k wagi d yiwen i s-yeslan i tḍeggalt-is, thedder akked yelli-s, akked tmeṭṭut-is netta, c'est-à-dire. Thedder akked yelli-s, tenna-yas, "Neɣ a yelli, nekkini zemreɣ ad fkeɣ nnefs n leɛmer-iw ɣef tetteffaḥt." Acu i yexdem? D acu? D acu? Ini-d keččini. Iruḥ yewwi-as snat tetteffaḥin seg wakken i tt-yekreh. Aḥeqqar ma d axeṣṣar. Ur d-tusiḍ ara. Ad tt-fehmeɣ ass-a, aqsam-ik. Tagi teḍra-yak am teqsiṭ-nni n winna iwumi i d-ḥkan taqsiṭ, qqimen ar lkanun. Ḥekkun tiqsiḍin deg yiḍ, ḥekkun, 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 après yuɣal cwiya kan akka, dayen ṭṭsen. Azekka-nni ala, azekka-nni ala, wis tlata, ass wis tlata yettaḍsa weḥd-s, yettaḍsa, yettaḍsa, nniɣ-as acuɣer tettaḍsaḍ? Ini-as mmektaɣ-d tamacahut-nni n tlata wuḍan akka ar deffir, ami tt-ur tt-fehmeɣ. Ẓer wa? Anwa wagi? D aɣyul. Ṣafi nekk d aɣyul. Ass-a win d mačči keččini. Mačči d keččini, kan d kečč ak-t-id-iniɣ direct. Leḥḥun-d tlata yizmawen, wwin-d abrid cwiṭ cwiṭ. Akken i ten-walant wallen, ala ferḥent cwiṭ cwiṭ. Est-ce que twalaḍ daɣen? Tura twaliḍ, nana, nana. Lmir, wellah d netta. Wellah d ilaḥu. La dduklen d izmawen, Allah. Susem tanaɣ ak-teslen daɣen kinin testehzayem yes-neɣ daɣen. Akli, akli, wagi kan i d amkan-nsen. Ha-ten-ayi anda qqimen. Comme d'habitude. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Azul a Ṭaher, azul akk fell-awen. Acḥal i d-tbanem ara. Kunwi ad d-tbanem, uma nekkni nezga dagi. Anda akka tetteddum? Waqila, comme d'habitude, les chômeurs. Rnu ini-t-id. D ayen i ixuṣṣen. Ur reffut ara, ad nettqeṣṣir kan. Mačči d lawan-is. Tenwam ad n-tuɣalem? Ncallah. Ad nuɣal. Akka meqqar ad tɛawanem Sidi Lmir. Acuɣer? Yesɛa imuḍan. Aha. D'accord. Mačči d aɣbel. Dɣa imi d-tennam akka, atan ihi ad nuɣal ur nettɛeṭṭil ara. D Rebbi ccfa. Ncallah. Amin. I kečč a Ṭaher, amek? Aql-aɣ, lḥemdullah. Ṭaher yufa iman-is di tɣiwant. D netta i yeṭṭfen kullec tineggura-agi. Neɣ ala? Akka. Ah, wa d yefkan iman-is. Awa ad nuɣal, ad nuɣal nemɛawan. Ẓriɣ aṭas uxeddim i tesɛam. Atan afficen-d partout. Bɣan ad bedden mgal-nneɣ. Ah, lḥeqq-nsen. D tidet, d lḥeqq-nsen, meɛna ilaq ad ṣebren cwiṭ. Acu n ṣṣber, akka mazal ula keččini, acḥal akka tkuliḍ, mazal keččini. Nekk akka ad ɛeddaɣ ma bɣiḍ ad yi-tebɛeḍ. Ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-k di lehna. Ah, ṣber, aql-iyi-n, ṣber. Neǧǧa-yawen lehna, ihi. Ah, ruḥet, awit tayeḍ ula d kunwi. Neǧǧa-yawen lehna, ttḥadaret iman-nwen. Ṭaher, bye bye. Fi laman. Tanemmirt-nwen. Ruḥ di laman. Saɛid, Ɛebdelɣani. Azekka, ncallah, ad nemlal di tɣiwant. Ncallah, ih, bien sûr. Aya timlilit ihi. Nɛeddi tukci-agi? Ah, nɛeddi akk yiwen ubrid. Akka, Ṭaher. Akka, a Murad. Nɛeddi, ya. Ah, ya Rebbi, ad sɛan kra. Kker, kker, ad ṭṭfen yiḍ akk. Aya, lḥut, ad nɛeddi. Yuli wass, a wid teḥwaǧ tɣiwant. Ayen irǧan yerǧa, mačči d yiwet ad tt-id-neḥku. S tkerkas ulac tin neǧǧa, tiwuɣa ulac tin ɣ-iǧǧan ad nesgunfu. Attaya tɣiwant ad d-tuɣal ɣer liḥala-s, cwiṭ cwiṭ, ahat ad d-tettwabnu. Ṭaher, si l'adjoint, azul fell-ak. Aql-ak saliɣ takersit-nni-inek. Cuf ad k-d-iniɣ. Awi-d lekwaɣeḍ, yessared lehwa. Mazal-ik s iklakiḍen? Amek mazal-iyi s iklakiḍen? Qqareɣ-k-id lekwaɣeḍ yessared lehwa, i d-qqareḍ mazal-ik s iklakiḍen. Normal, ad nexdem kan, lmuhim ad nexdem. Awi-d, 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 ɣiwel, ur stufaɣ ara, awi-d. Ax, ax. Akka, meqqar nuɣal-d s axeddim. Cukran, acu akka, lecɣal-agi akk tesɛiḍ dagi tura keččini? Tɛellqeḍ akk ddunit, a sidi, les photos, tgerrzeḍ-tt-id akk, tcebbḥeḍ-tt-id akk. Iwakken d acu akka? Yewweḍ-d Remḍan. Tebda meɛni les dossiers-agi n tquffat-agi n Remḍan. Taquffet-agi n Remḍan. Nebda-ten, bien sûr, nebda-ten. Yella. C'est bien quand même. Awi-d, awi-d, ɣiwel, ad ɛeddiɣ. Nekk akka cwiya ad d-uɣaleɣ ihi. Ad nɛeddi ɣur-k, ma tebɣiḍ ad neffeɣ akken, ad nefṭer ensemble nekk yid-k. Ruḥ. Atan ihi, akka ad t-id-serseɣ kan dagi. S teqqareḍ ara yewwi-t. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ di akka cwiya nemlal. Ruḥ, fi laman. Ma nruḥ ad nefṭer, nruḥ akka. Mačči d aɣbel.